Hello everyone. Now I am going to explore the ragam Hamsadhvani. This will help you to identify the chaya of this ragam. This will also help you to know the different prayogas in this ragam, and this will help you to develop your ragalapana and swarakalpana skills. This can be applied to vocal as well as instruments. So basically, do not ask for the notes. I am singing it whatever is coming into my mind. You can stop the video and you can write. So I am starting with the arohanam and avarohanam. Sare ga pa ni sa sa ni pa ga ri sa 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 ni sa ri sa sa ni sa re ga pa ga ri sa sa ni sa re ga pa ni pa ga ri ga pa ga ri sa ni sa ri sa ni re ni re ga ni sa ri ga sa ri ga sa ri ga pa pa ga ni pa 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 ni sa ni pa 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 ga ri sa sa ni sa ri sa ni sa ri ga pa sa ni sa ri ga pa ni sa ni sa ri ga pa ni sa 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 ri ri ga ga pa pa ga ga ri ri sa ri ri ga ga pa pa ni ni pa pa ga ga ri ri ga ga pa pa ni ni sa sa ni ni pa pa ga ga ri ri sa ni sa ri sa ni sa pa pa ni ni sa pa ni sa pa ni sa ni sa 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 ri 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 ga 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 ri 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 sa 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 ri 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 ga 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 pa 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 ga ri sa sa ri ga pa ni pa ga ri sa sa ri ga pa ni sa ni pa ga ri sa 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 ri ri ga sa ri ga sa sa ri ri ga ga pa pa ni ni pa pa ga ga ri ri sa sa ni sa ri ga pa ga ri sa ri ga pa ga ri sa ri ga pa ga pa ni pa ni sa ni sa ri sa ni sa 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 ni pa ni pa ga pa ga ri ga ri sa ni sa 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 ni sa sa ni sa ri sa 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 ri sa ni ni sa ri sa ni ni sa ri ga ni sa ri ga pa ni sa ri ga ni sa ri ga ni sa ri ga pa ni sa ri ga pa ni pa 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 ga pa pa ga pa ni pa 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 ga pa ni sa ni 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 pa ni sa ri sa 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 ni pa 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 ga pa pa ga pa ni pa pa ga pa ni sa ni pa pa ga pa ni sa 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 ni sa ri sa sa ni sa sa ri ga ri sa sa ri ga pa ga ri sa pa ga ga ri ri sa sa ni ni pa pa ga ga ri ri sa sa ni sa ri sa sa ri ri sa ri ga ga ri ga pa pa ga pa ni ni pa ni sa sa ni sa ri ri sa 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 ni ni pa pa ga ga ri ri sa sa ga ri pa ga ri sa ga pa ga ri sa ga ni pa ga ri sa sa ni pa ga ri sa ga ri sa ni pa ga ri sa ga pa ni sa ni pa ga ri sa ni sa ri ga pa ga ri sa sa ni sa ri sa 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 ri sa sa ri ga ri sa sa ri ga pa ga ri sa sa ri ga pa ni pa ga ri sa sa ri ga pa ni sa ni pa ga ri sa sa ri ga pa ni sa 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 ni sa ri sa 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 ni sa ga ni sa ni pa ni sa pa ni sa ri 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 ni sa ri ri ni sa ri ga pa ga ri sa pa pa ga ga ri ri sa sa ni ni pa pa ga ga ri ri sa sa ri ga pa ni sa sa ri ga pa ni sa sa ri ga pa ni sa ri ga pa ni sa ri ga pa ni sa ga pa ni sa pa ni sa ni sa sa ni sa ri ga ri sa ni pa ni sa ri ga ri sa ni pa ga ri sa sa ni sa ri ni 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 sa ni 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 sa ri ni sa ri pa ni sa pa ni sa ri pa ni sa ri ga pa ni pa ga pa ga ri ga ri sa ri sa ni sa sa ni sa ri sa ni sa ri sa ga ri sa pa ga ri sa pa pa ga ga ri ri sa sa ni ni pa pa ga ga ri ri sa sa ni ni pa pa ga ga ri ri sa sa ri ga pa ga ri sa ri ga pa ni ri ga pa ni sa ga pa ni sa ni sa ri ga pa pa ga ri sa ni ga ri sa ni sa ni pa ga sa ni pa ga ri ni pa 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 ga ga ri ri sa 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 ni sa ri sa.